Batang berita, Randau Petros nyadi agregator tunggal nyadung gas begulai enggau Petronas udah tembu. Draf ubah pengawa berikan Sarawak ba renggat kepenudi. Sarawak nyerenih manah program SMM2H. Selamat ngalih hari serta beri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Pagi Iban. Randau Petroleum Sarawak Berhad, Petros, nyadi agregator tunggal ba pengawa nyadung gas di negeri tu begulai enggau Petroleum Nasional Berhad, Petronas, diatu udah tembu diatur. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, timpuh tiga bulan diberi Perintah Sarawak ngagai Petronas udah tembu 31 Oktober 2024 alai ku iya Petronas udah ngenataika pekara nya ngagai Menteri Utiliti enggau Telekomunikasyen Sarawak Datuk Seri Julaihi Narawi. Ku iya, Petros deka bejalaika pengawa nyadi agregator ngena chara enggau prinsip ke silik agi ti deka dirandau nangkan tu. Perkara itu dah selesai. Selesai. Dah. Dah selesai. Maksudnya? Bermaknanya kita akan teruskan usaha kita sebagai agregator dan formulanya detailnya akan dibincang lebih lanjut detail. Sarawak dapat. In prinsipalnya nya bersetuju bahawa gas the only aggregator is Petros. Ya aja. By to date? Ha? By to date? Nya dah inform Yang Berhormat Julaihi secara not official lah. The letter will come officially. Iya bejaku munyi nya maya dirandau media maya ngabang dipabali ngagai Presiden Gerempung Tukung Sikh Sarawak Datuk Doktor Kalwinder Singh Khaira di Kuching hari 4 tu tadi. Bekaul pengawa ngumpul, nguna ngau nyimpan karbon CCUS di Sarawak. Ia madah ke perintah besar dekat berjurai ke undang-undang baru di Parlimen bulan Disember tu ngambil ke seriris dengan undang-undang ke udah di Pejurai Sarawak. So, apa yang perlu ialah di harmonize the new law, the federal law, which will look after the federal interest. The federal interest meaning, kena kalau karbon ya, datang ke Sarawak, somebody has to transport the carbon. So that we call it cross-border transport. Has to be looked by federal government. Kerana federal government is the signatory based on international convention lah. Tapi daripada source-nya, apabila nya datang ke Sarawak, that is ours. Nangkannya Dato' Patinggi Abang Zohari mega ngabang ngagai pengerami Deepavali Shankar RP Asnani ba The King Curry. Belak nyempulang ya, mayanya sapi Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Uggah Embas ngau Dato' Amar Profesor Dato' Sim Kui Hian, Dato' Sri Julaihi Narawi, Kaban Kunsil Negeri Adun Satok, Dato' Ibrahim Baki serta pengabang kebukai. Draft ubah pengawal berikan Sarawak dikena numbuh ke upis berikan Sarawak diatu benun dilakar bak rengat ke penudi. Menteri Industri Pemakai, Komoditi engau Pemansang Kandang Menua Sarawak, M5 Court, Dato' Seri Dr. Stephen Rundi Utom Mada, ubahnya dekat pulai ke penguntung ngagai orang berikan di menua tu kelimpahnya menambah penatai pemisi negeri ari sektor pengawal berikan. Kita pasal bergantung pada LKIM dan sebagainya. Jadi kita punya nelayan masa depan tidak akan terjamin kalau tak dikawal dengan betul. Kadang-kadang yang perahu bot yang besar dia juga boleh pergi ke tempat yang cetek. Ini akan menjejaskan pendapatan nelayan-nelayan bot kecil. Jadi dengan itu kita menggunakan cara baru. Seperti juga kita menubuhkan jabatan veteriner dulu. Ini di bawah Jabatan Pertanian semuanya. Ia berjaku bunyinya maya dirandau sepengudah berjadi ke Hari Integriti UPI Servis Veteriner Sarawak 2024 di Kuching hari 4. Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Megak, mayanya madah ke pemasarati perkara pengelikun pemakai nyengkaum pengirau ia senentang pengawal import di indak belebas. Jadi kita mau sakis Sarawak Quarantine ini supaya datang ini. Tetapi unfortunately, some people are scrupulous enough bawa tanpa tanggungjawab. Kadang-kadang sayur terlampau gunakan racun dan sebagainya. When you catch them, You analyze in the lab, tapi barang sudah masuk. Ha, itu kita menggunakan authority sakit tadi. Program Sarawak Malaysia My Second Home SMM2H ke baru disereniah mana lagi bekawal lisin ejen engau atau minta programnya. Menteri Dagang Temuan Industri Kreatif dengan Seni Pemerintahan Sarawak, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah Madah, perkaranya dekat berengkah diteriat ke belabuh 1 Januari 2025. Kok ya programnya dibuka ngagai semua kebisi kawal diplomatik angau Malaysia lalu mesti berumur 30 tahun ke atas. Mandatory opening of fixed deposit account with any local bank in Sarawak is required. The required amount of placement is Ringgit Malaysia 500,000 for each application, including spouse and dependent. Before this, it was 150,000 per applicant. If you bring in your spouse, another 150,000. Kalau husband and wife, jadi 300,000. Kalau ada lagi dependent, they will tambah-tambah. But this time round, there is only one. One set, 500,000. If they want to bring in the wife, they want to include in the dependent, they don't have to pay any more for the dependent or for the wife. So satu saja pembayaran RM500,000. For each application including the spouse and dependents. Ia nerangkap karanya maya au media di Kuching Arimpatu tadi. Kelimpah harinya, ia mega madah ke penyerta SMM2H mesti dia di Sarawak habis nadai 30 hari setahun. We will look back whether they have complied with that 30 years, 30 days staying in Sarawak, as well as they have not commit any offence which infringe the conditions for their being given the permit under SMM2H. Eh? Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS megai pengawak kebesaing ngenatai ke bermacam bengkah inisiatif perintah ungkup rakyat ngau nyemetak serta amat lalu nadai berkawal engau elemen politik. Sapi Menteri Baupis Premier Sarawak Perkara Korporat Pemadah ngau UKAS Dato' Abdullah Saidol Mada UKAS ngenatai ke penerang terus ngagai rakyat berkawal engau pengawak kedigagak perintah Sarawak. Yakinlah bahawa UKAS dalam sesi taklimat kami orang sedar kami terus sedar kempen politik. So saya selalu madah ke sida. We try our best. Jangan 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 ada lemak-lemak politik dalam dalam sesi penjelasan kita. Sebab sesi untuk maklumat daripada UKAS penuh integriti tanpa mengira fahaman politik dan sebagainya. Kita mahu maklumat yang tepat, sahih dan benar. Ia biar kemunyinya bak pengawak nutup program jelajah, penerangan dan penyelasan isu-isu semasa Siri 2 2024 di Kuching, hari 4 tu tadi. Nambah kejakuk ya, Dato' Abdullah Madah ke UKAS semampai nangka Allah ngerapiat kagi serahka penerang antara rakyat ngau perintah Sarawak ti dikenatai ke nengah berita ngau program bakal diatur seharinya. Pengawak nulis tau ke ngarang UKAS mina ngerikot nama kenyadi tambelanya di pemun penumbuh tamadun bangsa. Sapit Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Pengelandik Sarawak, Datuk Dr. Annuar Rapaee madah, tiap iti hasil karang ngelai cara berundiang seriris ngau ubah dunia serta penumbuh teknologi moden. Di samping itu, perubahan berlaku juga membawa kita kepada kewujudan generasi Alpha atau generasi yang disebut Gen A. Generasi ini dijangka menjadi lebih materialistik dan fokus mereka akan lebih kepada gaya hidup berteknologi tinggi. Ia berjaku bunyinya bak pengerami Anugerah Sastra Sarawak ke-11 di Kuching hari 3 Empai Lama. Dato' Dr. Annuar Megak madah kali tarica patut digagak ke jadi prinsip dikena kebang ideologi ngarang lalu ngasil ke karang tik tahu nempak penemu baru. Justru itu, penulis mesti memanfaatkan kepentingan pemikiran masa depan sebagai satu cara untuk membangunkan paradigma dan metodologi. Dalam memahami, mengaplikasikan sesuatu usaha membentuk peradaban majmuk pada masa depan sebagai pandangan sejagat yang dinamik. Maka karya yang terhasil berkemampuan menjadi sebuah persuratan peradaban yang berdasarkan penglibatan dalam sistem pentadbiran, keadilan sosial dan modal insan dengan masyarakat berasaskan pengetahuan yang komited dengan konsep negara bangsa yang kita cita-citakan dan yang kita sama-sama idamkan. Pengerami mayanya diricah ngau penatai yang di Pertuan Negeri Sarawak, Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jafar ngau bini, Toh Puan Datuk Patinggi Fauziah Muhammad Sanusi serta bala pemesai kebukai. Ulah berserakup rakyat mayuh, orang kerja perintah ngau sektor peribit di Sarawak berguna amat dikena nyaup jadi kejuluk ati nyadi negeri meruan. Sapit Sekretari Perintah Sarawak, Pengatur Ekonomi ngau Administration, Datuk Seri Dr. Muhammad Abdullah Zaidil Madah, Julu Ati Premier Sarawak, Datuk Perigi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Opek, nempak negeri meruan ukai semina penemu ia ajak, tamegak disaum engau genap ikut rakyat Sarawak. Sustainability. So which is very important to Sarawak sebagai sebuah negeri atau sebuah wilayah yang menekankan kepentingan tentang environment sustainability in our economic planning and of course in our way to develop our state, our beloved state Sarawak. Driven by data and innovation, where economic prosperity, social inclusivity and environment sustainability is a basis for our economic growth. Ia biar kemunyinya bak semina ngatur rampak menua engkau pemurah rampak menua di Kuching hari 4 tu tadi. Datuk Seri Dr. Muhammad Abdullah Zaidel mayanya belak nerang ke pemesai reti ekonomi bersih lalu ngansak sidak ke berkawal belak ngemeran ke innovation ngau digital enti dibanding ngau industri cara lama seririah julu ati negeri. Nak kata dulu Buletin UKAS Iban mulai ngau aku Debbie. Sebelum hujung ke berita aram kita sama like, share ngau follow semua platform media UKAS yang kaum portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube ke promo berita pembaru baru di Sarawak. Dikenang ujung ke Buletin Iban ngalih hari tu kita mendak Premier Sarawak ngabang di Pabali di Kuching hari 4 tu tadi. UKAS #saluran informasi rakyat.